KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing leh, tuni September kha 24 ni in ah Kawlgam sung thuthang pawlkhat le Chin State sung thuthang pawlkhat a kipanin ah muhsuan kei in ah, tulaitakin ah Kawlgam a kiteel nading vai tawh kisai in ah lawhcing le Zogam sung hi ta leh Chin State sungah bang dinmun tung thei ding, lawhcing kei zenzen hi leh Zogam sung bangci ciang dinmun tung thei ding, thautawite kikal bangci dan ciang om thei ding cih tawmkhat a gennate ngaisuk khawm ni. A masa in ah Kawlgam thuthang i gen masak ding ah, ahih leh pen galkap kumpi SAC in ah Kawlgam bup khempeuh ah myone khat ciangin ah a uk ding in ah makai galkap khat ta pen kikoih ding hi ci-in ah pulak khia hi. Hih dan in ah na a kisepnate pen mailamah kumpi peuhpeuh in ah zong pen zang suak ding hi ci-in ah zong pulak khiatna nei. Myone sunga vaipuak la tuamtuamte a ukcip ding in ah galkap khat ta, thunei khat ta pen koih ding in ah geelna a nei ahi hi. Hih tawh kisai in ah Naypyidaw a om galkap lam thukante in ah a genna ahih leh pen hih tawh kisai in ah tungsiah panin ah thupiakna tawh kikoih ding in ah, hih pen thukhun zong hi lo in ah mailamah kumpi hong kah peuhpeuh in ah, a hih pen zang suak ding maw, zang suak lo ding cih pen amau thu hi lel ding a, thukhun tawh kituak in hi leh bel ahi kumpi a kah peuhpeuhte in ah amau khelna ahi zongin ah phiatna a neih leh bel kisem thei ding hi. Ahi zongin ah tulaitakin ah mailamah kumpi a kah peuhpeuh in ah pen a phiat kei a leh zat suak dingin ah zong geelna a nei ahi hi ci-in ah Naypyidaw a om galkap lam thukante lam panin ah hih bangin ah pulak khiatna nei hi. SAC in ah Kawlgam bup pen koici danin ah ukcip zo ding cih ngimna tawh hih bangin ah geelna a nei uh hi lel hi. Amau hih kiteelna pen bawl zo dingin ah ki-um uh ahih manin ah Kawlgam bup nasiatakin ah a ukcip zawh nadingin ah geelnate pen hong nei toto ta uh ahi hi. Sagaing Taing sung Salingyi myone a om SAC te a kikap hun sungin ah SAC te tawh kipawl ahi Sen Company, Wunpawng Company pen siatna bang lo khat om a leh pen vaipuak ka la kei ding uh hi ci-in ah Salingyi a om mipi galkap Pakapha te in ah pulak khiatna nei uh hi. Hih company, Sen Company, Wunpawng Company pen siksan tawh kisai in ah na a sepna uh pen SAC te in ah security laksak in ah a om den uh ahi hi. Mipi galkapte in ah hih bangin ah SAC te in ah security a laksaknate pen khaktan in ah kapna zong mailamah kinei to suak ding ahihna zong pulak khia uh hi. SAC in ah hong tung ding kiteelna hun sungin ah amau i party ahi Ciamphut party maw, hih galkap party pen mekuang lui ding peuhmah ama i phalna om a leh bek ama i thukhensatna tawh kikipsak ding hi ci-in ah pulak khiatna nei. Hih tawh kisai in ah amau galkap ahi lo, Ciamphut party mate, hih galkap a deih, USDP party, Chiang Kai-shek party lungkim lohna tampi tak zong tu lam ciangin ah a om hi. Hong tung ding December kha 28 ni in ah zuikauhpuai election kiteelna bawl ding vai tawh kisai in ah Ciamphut party ahi a dem ding makaite pen SAC makaipi Min Aung Hlaing i phalna bek tawh kikhensat ding hi ci-in ah mekuang lui ding peuhmah in ah tungsiah lamah amau i thu le late pen deihtakin ah va puak to i ding in ah, tua ciangin ah galkap bupa Min Aung Hlaing in ah pen khentatna nei ding hi. Tua bek tham lo in ah amau galkap bu honpi khat pen mekuang lui dingin ah mun pen tampi tak awngsak hi ci, a za val bang pen mun pen koihna nei in ah a dang a dem dingte in ah pen pilna bangzah nei, siamna bangzah nei, bangci ciang ama i nungthu koici dan cih bangteng pen tungsiah lamah puak in ah tua teng galkapte lam panin ah a sit khit uh tak ciangin ah Min Aung Hlaing in ah demsak ding maw, demsak lo ding cih pen ama i khentatna tawh na sem hi ci-in ah Ciamphut party a mipi lam panin ah thunei khat in ah hih bangin ah SAC te gamtatnate pen hoih het lo ahihna pulak khia hi. Tua hi-in ah hih election ah pen amau Min Aung Hlaing in ah ama i deihte bekmah mekuang luisak ding hi. Bang hiam cih leh amau lo party peuhmah in ah pen zo ngei lo ding ahi hi. Zong a dem om hangin ah Kawlgam level ah a dem pen kuamah om lo. Myo khat peuh, ahih kei leh state khat peuh cih bangin ah a dem uh hi lel in ah hih Kawlgam bup level ah a dem pen a Ciamphut party mate, hih galkapte party bek ahih manin ah amau election pen zo dingin ah kigingsa kingkeng in ah a om uh ahih manin ah Kawlgam bup pen en kumpi ngah hi leng koici danin ah ukcip ding cih tawh a kalsuan toto uh ahi hi. Mandalay taipi U Luai Myuh gei pen nasa takin ah zinlinna khauh pai mahmah hi ci hi. A hatna ahih leh pen 4.9 degree a hatna in ah om in ah Pyu Luai ah limlin pha deuh in ah, tua bek lo Mandalay Myuh le Sagaing Myuh sungah zong pen a kithei zo veve hi ci-in ah mipite in ah pulak khiatna nei hi. Hih zinlin lian un ahih leh pen September kha 23 ni zingsang lam nai 5 le 49 hun lian pawl in ah Mandalay tai sung Pyu Luai Myuh pen a laizang in ah om in ah tua panin ah nasa takin ah zin 4.9 degree a hatna om in ah zin a lin ahi hi. Hih tawh kisai in ah Pyu Luai a om khat in ah a genna ahih leh pen Pyu Luai Myuh sungah mipite pen patau thei mahmah in ah ki-awng ngeingai hi. Lei panin ah a thukna kilometer 10 khawng panin ah a nasia mahmah a ling ahih manin ah a ging pen ngaih mahmah in ah, a inn that golpipite pen ling zo cih bang ahi lo hangin ah, a inn lam, inn pualam ah pen kipusuak ngeingai in ah, a kilau thei mahmah hi ci-in ah Pyu Luai a om mipi khat in ah genna nei hi. Hih zinlinna hangin ah Mandalay Myuh in ah zong pen a na thuak lo in ah, ahi hang bel tua zahpi bel hih tuak sam lo in ah mipite zong pen patau thei mahmah hi. Bang hang hiam cih leh a beisa hun in ah zinlinna hangin ah Mandalay Sagaing mipite pen tampi tak si banah inn kicim tam mahmah ahih manin ah tua zawh zin them khat a lin nak leh mipite dip pua patau in ah a om detna khuapi khat ahih manin ah mipite patau pha deuh ahi hi. Mandalay Myuh sung lamgei a om sai khempeuh pen SAC makaipi Min Aung Hlaing in ah Sen gam panin ah a ciah kik khit tak ciangin ah Mandalay sunga sai khempeuh a kongkhakte pen man thuah gaih dingin ah thupiakna nei in ah hih tawh kisai in ah March kha 28 ni in ah Sagaing tai panin ah nasia takin ah zinlinna hangin ah Sagaing bek tham lo Mandalay sung sai khempeuh pen Mandalay sung mi tampi tak i sihna kicimawh mahmah khit banah tu-in ah Mandalay a om lamgei a sai khempeuh pen man thuah gaih ding, man kongkhak thuah gaih ding pen thu a pia ahi hi. Pyu Luai sai khempeuh zong a beisa hun in ah lamgei a om sai khempeuh man kongkhak man thuah dingin ah thupiakna a neih khit tu-in ah Mandalay pen hih bangin ah sipette i thupiakna, tungsiahte i sawlna tawh sai kongkhak khempeuh man thuah gaih dingin ah pulak khiatna a neih ahi hi. Hih tawh kisai in ah leitung gam khangtote in ah man thuah uh ahihna dungzui in ah Myuh sung pen a nopci theithei ding, a khangto dingin ah a thuahsak hi ci hi. Naypyidaw a om galkap lam media te in a genna ahih leh pen hih thupiakna pen September kha ni 6 ni SAC pen Sen gam pan a hong ciah khit ciangin hih bang thu le la hong piangkhia hi. Pyu Luai zong hi in ah Mandalay zong tu-in ah September kha 11 ni a kipan sai a lamgei a om sai khempeuh pen man kongkhak thuah dingin ah thu sipente tungtawn in ah piasak ahi hi. Sen gam a lamgei khempeuh ah pen saite man kongkhak man bekbek kithuah in ah om a muh tak ciangin Kawlgam zong hih bangin ah om le khangto ding hi cih ngaihsutna tawh hih bangin ah man kongkhak thuah ding a vaihawmsak hi ding hi ci-in ah pulak khia uh hi. Zinlinna hangin ah inn tampi kisia, supna baina tampi tak om hi mah leh tu-in ah tampi tak a bei ding man kongkhak thuahsakna cihte pen sum le pai a nei lo, sai a khawng lo, mate sum lut zuahzuah lo te a dingin ah pen haksatna lianpi om ahi hi. Sai ngak, sai nei khat in a genna ahih leh pen zinlinna hangin ah inn cim, sai sia cih bang omna hangin ah tampi tak supna baina om bek tham lo, tu-in ah ei sai gina lei lote pen inn sap in ah sai a kibawl ahi hi. Sum tampi lut zuahzuah cih khawng zong hi lo lai ahih manin ah hih bangin ah man kongkhak thuah ding pen sai gina lo, sai neute a dingin ah haksatna lianpi om ahi hi ci hi. Hih tawh kisai in ah Mandalay sipente in ah September kha 30 ni a nunung pen in ah thuah dingin ah gelna thupiakna nei hi ci hi. Hih bang thupiakna a zui lo peuhmah pen a khatveina hong kitheih a leh sum kiliausak ding a, tua bek tham lo nihveina bang na man kei lailai uh leh pen thumang lo ci-in ah minkhumna tungsiah kipuak ding a, a thumveina ah na man tuan kei uh leh pen saikhan na leng dong khaksakna kipan sum liausakna cihte pen om ding hi ci-in ah pulak khiatna nei uh hi. Kawlpi le Tamu kikal lampi tunga SAC te pen PDF kipawlkhawmte in ah drone tawh puma khiatna hangin ah SAC te tawh kipawlkhawm in ah om ahi Meitei thautawite pen tatsaih khat si hi ci hi. Tatsaih khat cih pen mi 10 maw, 15 ciang maw cih pen kithei lian lo hi. India le Kawlgam kizopna Kawlpi le Tamu lampi tungah om ahi Sagaing Kali District sung mate, Kali myone sunga Nahnuai khua ah om ahi SAC te in ah a makaih maw, hih Meitei thautawite pen Kawlpi District sunga PDF kipawlkhawmte in ah September kha 15 ni in ah drone tawh nasa takin bom a khiatna hangin ah SAC te tawh kipawl ahi galkap bu khat i makaihna Meitei thautawi tatsaih khat pen si hi ci-in ah September kha 23 ni in ah NUG te tungtawn in ah kitheikhia hi. Mipi galkap PDF te in ah bom a khiatna sungah galkap bu khat i makaih ahi Meitei te pawlkhat tatsaih khat pen a si in ah tampi takin a zong liamna ngah in ah hih a makaih bumu khat pa zong liamna ngah kha hi ci hi. Mipi galkapte in ah amau i uksa ahi Kawlpi le Tamu lampi tungah Nansawng Pawh khua pen September kha ni 5 ni in ah SAC te in ah galmai nawnna a nei uh ahi hi. Meitei thautawite mi 60 kim bang zong a kihel hi ci-in ah a kitheikhia hi. Tulaitakin ah hih bangin ah a sihgawpna uh hangin ah a galmai a masa lamah bel Meiteite pen koih nawn lo in ah a nung lamah a kikhinsak uh hi ci hi. Tua bek tham lo hih Meitei thautawite pen galkap bu khat i makaihna tawh mi 30 kim pen a paisa nung deuh pawl in ah Kawlpi ah om SAC te training piakna ah pawlkhat zong a va kihel hi ci-in ah a kitheikhia hi. Pawlkhatte genna ahih leh pen hih Meitei thautawite pen Kawlpi dong hong tung ta hi cih thei hi ci hi. Meitei thautawite pen August kha sungin ah Homaland panin ah tembaw tawh Kawlpi lamah a lut uh ahi uh hi. Hih Meitei thautawite pen a paisa hun sawtpi pek panin ah Tamu District sunga Heizin khua ah a om uh ahi hi. Amau pen thautawi in a om in ah khamtheih guihtheih nasa takin ah na a sem mahmahte uh ahi hi. Hih India nesat India gamgi kimah pen Naga thautawite le hih Tamu thautawite pen SAC te, Meitei thautawite pen SAC te tawh kipawl in ah Tamu myone hi ta leh Tamu myo sung mahmah zong a om uh ahi hi. Kawlpi nai huamah om ahi Ciamta khua pen a paisa hun in ah CNF te i makaihna ahi a CDF KKG te in ah a lakna uh mun khat ahi hi. Hih pen galkapte in ah a tu in ah la zo ta hi ci-in ah kitheikhia hi. A Sagaing Taing Kali myone maw, Kali Kabaw Gangaw lama galvai tawh nasem mahmah in ah a om ahi CDF KKG te i ukna maw, hih Kali Sostal lam Ciamta khua pen SAC te in ah September kha 20 ni zingsang lam in ah la kik zo ta hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah a genna uh ahih leh pen September kha 20 ni in ah amau SAC te in ah hong um ci-in ah drone tawh nasa takin ah hong kap in ah, ciangin ah mi tampi tak a mat thak uh khangnote pen hong kuansak in ah a mai a paisak in ah, ahihna hangin ah kinang zo nawn lo in ah kinungso in ah CDF KKG te lam panin ah khat in ah a nuntakna bei lo in ah khat in ah khat pen hing mat kha uh ahi hi. Tu in ah ahih leh pen Ciamta khua ah SAC te in ah galphual dingin ah kiphualsatna in ah neih nadingin ah nasa takin ah a hanciam laitak uh ahi hi ci hi. PDF kipawlkhawmte le KKG te in ah kha 5 sung bang a ukna uh mun khat ahi hi. Tu in ah SAC te lam pan pen hih Ciamta khua pen 10 vei val bang galmai nawtna hong nei zel, tua na pen hong la zo taktak ta uh ahi hi ci hi. Hih Ciamta khua pen a paisa in ah SAC te i khutnuai ah om hi. Pyusawhti te i thahat mahmahna mun khat zong ahih banah Gangaw myone sunga Hanta Hutti khua tawh a kinaina mun khat zong ahi hi. Gangaw myone sunga Pyusawhti te i hat mahmahna mun khat ahi Hanta Hutti khua tawh zong a kinai mun khat ah om hi. Hih Ciamta khua pen galvai lamah SAC te a dingin ah a thupi mahmah mun khat zong hi lai hi ci hi. Tamu myone sungah SAC in ah election vai tawh kisai in ah me khiat dan ding tawh kisai sang sia siamahte pen training piakna nei hi ci hi. Hong tung ding December kha 28 ni ciangin ah SAC te in ah a kineih kik election kiteelnate pen a neih nadingin ah me khiat dan pen sangsia siamahte ni nih sungin ah a khiat dan a zat dante hilhna nei hi. September kha 20 ni zingsang lam panin ah September kha 21 ni dong pen Tamu a om sangkhatna ah sangsia siamah 208 bang pen electronic me khiat dan tawh kisai a zat dante training a pia uh ahi hi. A paisa August kha 22 ni in ah training piak nading geelna nei uh hi mah leh lem lo in ah tu in ah a pia zo pan uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in ah a genna ah ahih leh pen hih me khiat dan tawh kisai a zat dan cihte pen hih bang hi a training a piak a hangin mipite lam panin ah kilunglut lo banah zong upzawhna muanzawhna zong om bek lo hi. A beisa hun in ah lai tawh zong i khiat ngekngek na leng dong pen pawlkhat in ah kin lo banah a deihna zong a thei lo tampi tak om lel hi. Tu in ah set tawh hi lai ahih manin ah amau me hizah kikhia hi cih bang awt bangin ah zong suaksak thei banah amau i suahnop bangbang in ah suakto, amau i suahnop dandan, amau i khemnop dandan in ah hong khemto lel ding hi ci-in ah mipi khat in ah mipite i lunglut loh zia tawh kisai le a uphuai loh zia tawh kisai in ah hih bangin ah a gen ahi hi. Chin State sung thuthang lamah paito ding hi lehang Chin State Mindat myo ah September kha 21 ni nitak lam nai 9 kim pawl in ah SAC in ah jet fighter nih tawh Mindat myo sunga mun nih pen bom khiatna nei hi. Hih bangin ah bom khiatna hangin ah inn sagih nasa takin ah sia hi ci hi. Mipite pen a lim a bai a si kuamah bel om sam lo hi. Bom a khiatna mun ahih leh pen Mindat myo sunga Sampiah vengah mun nih ahi hi. Mi bel a sukha om lo in ah inn bek kisia hi ci-in ah Mindat a om mipite khat in ah pulak khiatna a neihna tungtawnin ah kitheikhia hi. Hih bom a khiat pen tang li a khiat ahi hi. SAC te in ah Mindat myo pen bom hong khiat zelzel in ah hih bangin ah bom a khiat hangin ah pen vanleng a kilauna huhau mah in ah zong mi pen ciah kik lo in ah bom a khiat hangin ah a si a liam cih bel om lo pah hi. Chin Pyine sungah mipi galkapte in ah a ukna mun le mualte pen SAC te in ah bom a khiat zelzel uh ahi hi. Hih bangin ah bom khiat zelzelna mun lakah a limkhiatna penpen Mindat myo ahi hi. Thantlang khuasung pen a kihal gawp zawh galtai in ah a kiom pen kum li bang hong cingto ta hi. Hih kum li sungah galtai in ah Thantlang panin ah mipite pen a omna mun panin ah a si pen 200 val bang om khin ta hi ci hi. Chin State Thantlang myo pen SAC te le CNF te kido kikapna a nasiatna hangin ah myo pen om theih ding bang hong hi nawn lo tak ciangin ah gal kitai mangin ah kum li bang hong hi to ta hi. Hih bangin ah kum li sungah mi 200 val pen a si ahi hi. 2021 September kha 21 ni in ah mipite pen a taikhia mang ta uh ahi hi. 2025 September kha 21 ni in ah kum li a cin ni panin ah a kituat toh tak ciangin ah galtai in ah amau i omna mun phual tek panin ah misi a kiget tak utte 200 val bang hong om to ta ahi hi. Thantlang a om mipite pen amau myo panin ah kiom theih nawn lo tak ciangin ah India ram New Delhi lam cih bang mate, Mizo gam lamah khua 43 ah galtai in ah om uh ahi hi. Thantlang myone sungah khua 87 tua panin ah Zangkong, Manlik, Kawlpi, Khalkha cih bangte ah amau i lemna dandan ah galtai in ah a om tek uh ahi hi. Thantlang a om mipite pen amau i gamsung gampua a omna uh a kisim tak ciangin ah khua 136 te ah a om kawikawi uh. Galtai gambel in ah om kawikawi uh hi. Hih amau i galtai in ah omna mun uh tek panin ah tuni tan ciang kum li sungin ah misi pen 212 bang om ta hi ci hi. A tamzaw omna uh ahih leh pen Khalkha le Thantlang myone sungah khua tuamtuamte ah tampi in ah galtai in ah om zaw uh in ah Thantlang myo pen a paisa ukna kilak ma in ah innkuan 2400 bang omna mun khat in ah mimal pen 10400 a phakna myo khat zong ahi hi. Hih Thantlang pen Khalkha tawh minam khat uh ahi hi. Ei Zomite bang hileh Tedim le Tonzang minam khat dan i hih mah bangin ah amau zong tua dan mah hi in ah, Thantlang pen hih bangin ah hong kat gawp a, vut le vai hong suah tak ciangin ah hih CNF CNA te pen hong pilto ta in ah, hih bangin ah khua sungah kido kikapna hangin ah mipi in ah hamphatna sangin ah suplawhna om zaw hi cih a muh tak ciangin ah Khalkha peuhmah pen suk dingin ah hong sawm vet lo uh hi. CNO CNDF Falam thautawite khat pen a Mizo lamah M4 thau khat tawh kiman kha hi ci-in ah Chinland News in ah suahsakna nei hi. Mizoram State Zokhawthar khua pan ah CNO CNDF makai khat pen M4 thau khat tawh India galkapte in ah September kha 21 ni in ah man kha uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah ama i omna pen India galkapte le Mizoram palikte in ah upmawhna nei in ah, a inn ah a check uh tak ciangin ah thau le thau tang pen mu in ah a kiman ahi hi ci hi. Ama i min ahih leh pen a Salai Robert Valian Uk a kici khat hi in ah CNO CNDF makai khat zong ahi hi. Hih tawh kisai in ah hih bangin ah thau vui thau tang tawh kimatna hangin ah a Salai Robert pen ama i thukhun tawh kituak in ah na kisemto ding hi ci-in ah zong a kitheikhia hi. Salai Robert i kimatna tawh kisai in ah CNO CNDF te lam panin ah a tuni tan ciang pen bangmah thupulakna genkhiatna nei nai lo uh hi. Tuna in ah Zogam ah bel thuthang i gen ding a om lian kei in ah, tu-in ah banah U Suan Kim in ah SAC te i election bawl ding vai pen hong lawhcing henla Zogam ah thautawite koici dan ciang tung thei ding, lawhcing kei leh bangci dan ciang dinmun tung thei ding cih ama i muhzia tawm khat a gennate ngaisuk khawm ni leh. Hiah Kawlgam election ah hih Kawlgam pen hun dangte tawh kibang lo. Tutung election pen daupai ding maw pai lo ding kithei lo. 2008 election pen aana teng khit kum tampi cianga election kibawl hi in, tua nangin zong opposition party NLD lut pah lo. 2008 khit cianga election pen 2010 a pen maw. 2015 le 2015 ma midterm a hiam khat lut le kilawm in ah NLD te. Ka gennopna pen tua 2008 a constitution tawh a kibawl, tua constitution khit cianga election te pen aana teng khit a sawt mawh lo cia kibawl ahih cianga tua pen gam sungah a hoih mawh lo ding pawl ahi ve. Tua lo election pen aana kiteng hi kei zenzen hileh Aung San Suu Kyi in ah a na dem, a khangno lai zaw a dem, 90 a dem pen, tua pen election a hoih ahi ve. Nak zawh lo mahmah i cia tua pen aana teng pah. Tua lo tua mate a pen socialist, Bamah ni Bamah han socialist tua ma pen gam bangci dia mi khat i makaih, Ne Win makaih, Ne Win makaih khit ciang amah le mah a themcik socialist, Myanmar ni Myanmar socialist te tawng paipih. Tua ciang tua ento ding hi leng tua ma zong democracy cih gam a om lai a pen bangci dia anti-fascist a kici party pen nih a kikuai ci uh maw. Khat pen Ne Win panpih anti-fascist le khat pen Ne Win panpih lo anti-fascist. Tua party gel nangen zong election ah hong buai khin ahi ve. Tua pen democracy hun, tua pen 48, 50, 58, 60 kikal a kitel lo te buai khin. Tua ciang tua tungtawn a en ding hi leng ka gen nop a, tu kum a election pen opposition party pen run khuan om lo ahih cianga, NLD party cih bang om lo ahih cianga, hoih ding maw hoih lo ding cih pen lam khat pana hoih lo ding hi cih pen kikhan man thei, hoih lo ding hi cih pen kimit kha kimu thei. Gentehna in tun Khamtung bek zong koi khua tengah election kibawl thei ding cih zong a tih ciah kithei nai lo. Khalkha bawl kha mai thei, Tedim a bawl thei ding maw bawl thei lo ding. Falam a bawl kha mai thei. Tua le Falam tawh Khalkha tawh Tedim hih teng bek cing ding maw. Ai kei le a nasia penpen le Tonzang. Tua kawmkawm ah hih teng khuali ah bawlto zo takpi ding maw. A tua Falam le Khalkha le Tonzang a bawl thei mah le zong Tedim e le tu ciangciang Tedim pen bangci dia conflict zong mahmah lai. Tua ciangah tua pen bangci election bawl zo ding cih pen a baih ziauziau hi khin lo. Tua Chin Pyine dekdek bang ahih leh election pen hoih takah MP gina a ngah zo ding maw ngah lo ding kitel lo. Tua ciah tua sungah Zomite zong thautawi lam le politician ahih kei leh MP lamah, tua lamah din pen a nih ah etkhop siam kisam. Tua hi kei leh election pen daupai zenzen lohna khat nei in ah, thautawite in khiam ngeingai hi leuteh, na gam pen CNF i uk ngei bangma hong lut kik ziau ding. Tua zong bel CNF i uk loh hi tuan lo. Ahi hang i omna mun ciangciangah ki-om pong geigai ahih ciangah, tua pen hangsan semsem hi leng tu laitak pen election om buang ding ngaih ciangciang ngaihmuan ding hi lo. Thautawi lam pen hanciam huai kan zaw lai. A hang in ah election daupai lohna khat nei leh gam sung khempeuh CNF te uksak ding maw, ei mah in uk ding. Election daupai hi leh zong CNF te i party lamten uk ding maw, eimah i Zomi lamten Zomi party mah in uk ding. Tua pen i teel ding kisam. Tua ciang a nih a lang nih hiam ah a om theih kisam. Ka gen theih zel. Gen a ZRA bang hi leh, ZRA cih pen Lamka le Singngat le koikuam teng a hat cio hoih ei, okay. Ahi hang a Zomi teng khavat taktak ding a Eastern a pen koimah khang a hat ngei nai lo. Tua pen Muallum maw, Mualpi maw, a khem nasia taka tua khawng hong bawl, tua khit ciang a Suangsang khawng a khem hong bawl. Ahi hang a bang haksatna om hiam cih leh, Zogam East, Zogam a ciang a Nan Lamka lamah ZRA om ding cih pen CNF in zong thuak zo tuan lo. A mi a en ding cih leng CNF namte sang a Zomi pen Chin Pyine sungah zong kitam zaw limlim. Chin Pyine pua en ding cih leng Lamka Sudong tawh en leng kitam zaw tham. A diak ah Kuki cih namte limlim pen khatkhatte hi lo. Kuki cih namte limlim pen a taktak a Kuki cih pen en Khuangsaite ci ei ve. Ahih kei leh Thado zong tun zong kici. Tun amau Thado le Kuki zong om. Nidang en pen Khuangsai khawng kici. Amau a taktak amau zong tam ahi ve. Tuate Zomi kitam, i sanggam Thado Kuki kitam ahi ve. Hih mite pen a hat penpen ding kim lai a hat lo mawk hi ve. A diak a Cimnuai lal ding ahi ve maw. Tua pen Cimnuai lal lo in Lailunte khawng pen lal zanzan ahi ve tu hun ciang. Tua ciang tua pen i ngaihsut phat ding nak kisap pen bang hiam cih leh, Lamka ciang pen Zogam ahih khak ding le tua pen dah hoih mahmah. Tua ciang Lamka ciang bek Zogam ahih loh nading a, ken bang online ah ka campaign ka bawlbawl ahi ve. Sia Pau mahmah zong tuni pen open letter danin na ngaihsun leteh, Sia Pau in zong a zak kei le na gen sawnsak leuteh, amah mah in zong Eastern pen a sai zek kul. Sungpa bek kisai pen, sungpa pen lau thei ahih ciang maw. Sia Pau in lau lo ahih ciang a kei muh dan ah, Sia Pau pen lau lo bek tom lo a, amah kum 30 a makaih khin hong suak. Sungpa leuleu ciang a pen tua tuma kum bangzah pan hiam khat a Eastern ah hong kithawi hi na. Nidang a technically a om phial zong a pen physically a khem tawh bang tawh kiom pen a sawt lua hi nai sam lo. Tua pen CNF ten tel lua hi ciang tua pen na hat mau ciang sim thapai. Zomi hai hon khat in CNF te zui sawnsawn. Tua bang a kisim. Tua pen sungpa ciang a, Pu Min Thang ciang a lau thei mahmah hi ve maw. Sia Pau in lau lo hi ciang, tua hi ciang lam khat pan a Sia Pau in overseas ding kisam, et ding kisam, sai zek ding kisam. Tua tak a bang deih kei hiam cih kei bang hi na, ka gengen sa hi na, zong gen beh lai ning. Laitui ah ZRA member a 100 maw, 150 maw om zo ding a thu ah maw. Tuithang ah a 100 maw, 50 maw om zo ding. Tungzang ah a 50 maw, 60 maw om zo ding. Hih khua thum ah om zo ding in ah, Cikha pen mun thupi a nei ding. Tuikhiangte khawng, Zampite khawng pen mun neu a nei ding. A 10, 15 gual a koih lel ding. Tuithang tawh, Laitui tawh, Tungzang a tam a koih ding. Cikha zom ahite a koih, a tam pen a koih ding. Lamka lam kim ah sanggamte a vei a om le zong paisuk mai ding e. Mite mawhmat pen buaihuai lo. CNF te mawhmat zong buaihuai lo. Lauhuai vet lo. ei i khailong ding le ei i hat ding tua thupi zaw. Nidanga le tu khang tuma kum 25 kim pana tu dong cianga, kei neu lai ciangciang pana tu dong ciang, CNF ten ei lama hong nuai to den, tua pen dal ding hi zaw. Tua cianga hih Khuamawi le Khaikam kikala lampi pen Zosuan Zota ten control ding hi mai. Tua control zo takpi leng tua hi leh ei le ei a income generating hi ding. Tua ciang beng cinga generating sum zongte kici nawn lo ding. Lampi khawnte kauh setset. Tua cianga lam zong bawl pah lel ding e, leite khong bawl pah lel ding. Ci bang tua pen ken ngaihsun. Ahi hang election hong hoih lel ah tua dan thautawi lamte, namtate thautawi bek tawh vai kilem nawn lo ding. Election hong hoih kei zenzen le tua pen kisam mahmah ding. Tua hi cianga tua pen i tel ding. Kawlgam pen thakhat a hoih pak ding hi lo cih pen tua pen hong siang gen ngam ing ei. Ok. Tuni tam gen lo se dah ni. Tua zah khong gen phot ni maw, lungdam hi.